tere, Sander. Pärnu vaprusele võitlesite kõvasti, aga täna seda läbimurret ei õnnestunud saavutada. Millest täna puudu jäi? No väravatest. Väga, see on kõige elementaarsem vastus. Väravatest ei puudu. Võimalusi tekitasime. Mõtlen teist poolaega, tulime teistsuguse häälestusega, olime natuke agressiivsemad tollides, natukene võib-olla sirjoonelisemad ülesehitusel. Kaljul oli võib-olla siukest kaks võimalust, kus nad läksid siin üks ühele, kus Pavel tegi pika puute ja siis oli vist Podoljuusini löökkassi tagant, mis krutis nagu hästi natukene ristnurgast mööda, muidu nad peksid ainult pika. Nagu pika vastu ongi raske. Me tahame kõrgel pressil, me palli võita, et vastas värava lähemal olla. Vastane peksab pikka, siis ongi keeruline väravale kiiresti lähedule jõuda. Mis esimesel poolel valesti läks? Enne kõik just mängu alguses. Ja ma ei pea silmas ainult seda penaltit, mille vastane teenis, aga tegelikult esimesed paari minutit olite väga selge surve all. Ei no, võibolla, noh, Kaljul on nüüd treeneri vahetus olnud ja eks nad on uue hingamisega peale tulnud, proovisid mingid kombinatsioone tekitada. Treener natuke analüüsis nii-öelda esimese poole jooksul, et kus Kalju oli tugev ja siis tegi meile nii-öelda näidised riietusruumis, mida paremini teha ja ma arvan, teine poolek toimis üsna hästi. Me olime üsna palju palliga ja me jõudsime päris palju nende värava lähedale. Elus on nii, et neid, kes palju saavutavad, neilt ka palju oodatakse. Te saavutasite hooaja algfaasis päris palju ja teie suunas on hakatud palju rohkem vaatama. Te olete terve meeskonnana saanud väga palju rohkem tähelepanu. Kas see tekitab mingit sellist raskust ka õlgadele? Kas te tunnete, et teil on nagu mingi tulemuse surve tekkinud suurem võrreldes hooaja algusega? Ei ole mingit surret. Meil on tipptreener, ta hoiab meid maa peal, ta annab meile julgustavaid sõnu, iga trenn, iga mäng, ta nõustab meid, et me ei ole midagi saavutanud veel, et kõigepealt tuleb kindlustada püsima jäämine ja siis vaatame edasi, mis need eesmärgid on. Põhiskond on praegu väga motiveeritud. Jah, hooaja alguses tuli mäng hästi välja, aga ei loe, kuidas sa alustad, loeb, kuidas sa lõpetad. Aitäh, Sander, jõudu edukaks lõpuks. Aitäh.